dini majang léak, majang apa, dini pelajaran pang sing pocol, dini maguru. Bener, jani édéng, jani apa jaga pisan, jani. Pisan, Nyai. Dadi apa, Nyai? Dadi kuluk bengil, dadi pitik bengil, dadi raksasa kudul. Cik néang baktin Nyai né. Men, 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 kénkén, masaut, Nyai. Saut, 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 kénkén to, lho, bebedat, gé. Nah, pang kéto suba, lho. Iya, te samang kana tuhu-tuhu jati kuingan itu. Sisan, ya, cantik. Ya, dah makan ya. Énak teturi lapah sira moya bébék. Teturi lapah sira moya bébék, amuji kanang pangulu di cendra. Amitesih wara nugraha lawan sira Hyang Durga Bhairawi. Ya, jani tuut-tuut jani, lho. Nang ibah. Bangun, bangun, ibah, jani, lho. Jalan bébék. Ah, tutup jani. Bangun, bangun, bangun. Sakit dia. Canting kuning. Yata mangké sampun prapta marikanang panguluning sitra. Sampun lengkap ini, lengkap di panguluning sitra. Melang-melang iban nyai ngalih tegak matipuh nyai. Melang-melang ngalih tongos. Ulang pikayun nyai né. Dumadak ada sih Ida Hyang Durga Bhairawi sih. Mijén nyai panugrahan. Kawisésan sané dahat ing mautama. Bab. Iya. Mémé jani lakar ngalih tongos. Apa tongkat mémé? Apa tongkat jani sing kéto lho. Melang tongkat mémé. Berikan nak ada ikan kan, ikan, ikan belinggih. Ngalih tuh. Berarti ngalih tuh. Bisa alus dah, kita biur lah, tak, ha? Ada uyut ni mémé ngalih tuh, ya, sing itu sing nyak pulang pikayun mémé. Melang-melang ngalih tongos, melang-melang. Iya, dari sadakala sira canting kuning anu ngalaken kanang bayu sabda. Anu ngalaken kanang dapta permanati. Nasak akena anguripaken kanang dasa aksara bari kanang sarira. Anu ngalaken menati eka aksara. Siyuk. Pakulun Paduka Hyang Betara. Renganakena jaya teki. Amuh Paduka Hyang Betari canting kuning dateng para katapil nurwana pawadi. Enak, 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 tumedun, tumedun, pakulun Paduka Hyang Betari. Singgih. Pakulun Paduka Hyang. Nah, pang kéto jani dengkleng, dengkleng ni banyu di lo. Lan reh-reh masih gitu lo. Swadarmaning angrehang kunang aji pangewa. Oleh pakena kanang dasa aksara tumari kanang sarwa. Alungguhaken kanang dasa aksara mari kanang sarina. Yata niti mitanian sampun maurip. Umaraken. Dasa aksara nunggal menadi panca aksara. Panca aksara nunggal menadi tri aksara. Yata tri aksara nunggal menadi eka aksara mangaran ongkara. Boleh. Oleh apan puinganika ngalaraken kunang aji pangewa. Lingihaken nyungsang mari kanang Siwa Dwaranti. Yata mangaran ongkara nyungsang narawana pawane.